A dyna ni, canlyniad cyflym iawn fan hyn yn osbarth y Dutch adran y Brydau Cyfandirol, Caryl. Teulu'r hôl yn wneud i'r ail flwyddyn yn olynol. Ydyn wir, a edrych fan hyn, maen nhw'n edrych yn bar sydd yn debyg iawn i'w gilydd, gyda y goes oil na yn bendant yn dod lawr yn isel iawn arnyn nhw, felly llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, gewn ni weld beth ddigwyddith yn y pencampwriaeth gyda nhw fori wrth gwrs. A mae'n yr un drefn ag y llynedd, achos teulu'r hôl o Gaer Llewelydd oedd yn gyntaf y llynedd, a Hywel Williams Taldrym yn ail, a mae'r un beth yn digwydd eleni eto. Ie, felly mae'n amlwg mae'r ddau na'n neud y pethau cywir. Falle byddai fi fynd i ofyn iddyn nhw pwy fwyd maen nhw'n rhoi y rwy'n ma, ond chwarae teg iddyn nhw. Camp a hanner i fod yn gallu wneud cyntaf a gael llynedd, ac eto yn yr un ffordd eleni. Chwarae teg i'r ddau ohonyn nhw wedyn ni mewn dosbarth. Falle bach yn llai na lot o dosbarthiadau eraill, ond yn llai. Diolch yn fawr ti, Cara. Cym maen nhw yn jengyd, yna gael sgwrs cyflym gawn. Sorry, before you do vanish. Don't you... You're moving too fast here. We've got to have our annual chat, haven't we? Well, we do, yeah. Yes, of course. And this is the class you won last year as well? I think we did win. I wasn't here last year, but just Joanne and the daughter come down, so but a win's a win, so it's a good start to the day. Yes, of course. I was talking to your father earlier on, and you've got about 1,500 of these, sheep altogether, and about 1,000 of these cross. That's correct, yeah. That's a lot of work. That is a lot of work, but whenever you get results, I guess it pays off. Well, it's worth all the hard work. But how do you do it all every year? It's just about teamwork, a good team at home, and come here and a wee bit of luck, and that's all you need. Well, thank you very much for supporting the Welsh show again. No bother. Congratulations. Thank you.